diwrnod i'r brenin. Pan rythrodd Lisa Jones i ddor y cefn yn ei chopan, a'i danad gosod ni llaw, ni chymerodd i gŵr un sylw ohoni, dim ond rhedeg am ei fwyd i gyfeiriad y chwarel. Penderfynasau yn drist y byddai'n rhaid iddi fodloni ar dipyn o iwd i frecwast. Yr oedd tamad o gig moch mor flasus yn y bora fyd, ond ar ôl i'r ffwl yna, taflodd Lisa Jones i ffen ddwyeth neu dair yn ddig, a rhoi sgic ffyrnig i'r gath. A hitha wedi meddwl mynd am droi Gnarfon heddiw, i drioi neddwy o'r hetiau newydd yn yr oedd y ferch wedi addo i rhoi o'r nilldi iddi. Wni allai fynd i le felly heb i danad gosod. Galwodd y dyn llefrith cyn hir. Peint fel arfer, Mrs. Jones? Iawn, ffra! Pam roedd y cradur ar wen yn ar ei wynab? Wedi cael damau, ffra. Torri'n yna gosod bore yma. Tewch da chi. Be ddigwyddodd, Mrs. Jones? Syrthiodd ar nhw wrth i mi chnau nhw y feis. Tewch da chi. Wedi golchi a chlirio'r llestri brecwast, aeth Lisa Jones ati i wneud y gwely a thwtio'r lloft. Daliodd y cloc larwm i fynd yng nghanol pwll bychan o ddŵr ar lawr y lloft. Plygodd Lisa Jones i'w godi a gwelodd rhywbeth bach brown ar y llawr wrth i ymyl. Darn arall o blat i dan agosod. God daria, a hitha meddwl mae dim ond holltu'n ddau yn aeth y blat. Curodd o ddrws y deintydd am naw o'r gloch i'r funud. Mrs Hughes a ddath i'r drws. Di Mr Hughes i mewn? I ddwrnod yn Llanrhyd heddiw, Mrs Jones, fydd o ddim yma byth ar ddyddiau. Newch chi alw bora fory? Yn anna gosod i sut i torri, Mrs Hughes, a fi nais o canw ar unwaith, dach chi'n dalt. Y syrthiodd ar un wrth y feis. Ydy'r blat wedi torri, Mrs Jones? Di, yn ddau. Yn dri. O, biti. Mi gymarwsos iddo fo. Mae o'n brysur iawn dyddi yma. Beth awn ai? Penderfynodd fynd i lawr i Gynarfon i chwilio am ddeintydd yno. Faint gostio'r peth dybad. Rhwng chweigian a ffint, mae siŵr. A chan i bod hi'n mynd i'r dref, gwellodd iddi gael golwg ar yr hetiau hynny. Trawodd Lisa dair pint yn ei ffwrs. Yr oedd hi ar gychwyn am y bws, pan ddaeth i'w meddwl y gallai'r deintydd i chadw i aros oriau meithion am y danad. Gwellodd iddi daro rhywbeth ar y bwr ar gyfer ei gŵr. Be gai? Nid oedd gan ni ddim yn y tŷ, a rhedodd allan i siop Morris Bach, gan ddychwelyd efo chwartar o fron. Y bron ar y blat, potelad o nionod wedi piclo, torth ac ymenyn, a dyna'r swpar chwarel yn barod. Daliodd fws hanner awr wedi deg, ac yno eisteddodd wrth ochr Susan, gwraig Hugh Lewis. Helo, Lisa, meddai honno. Mynd i'r dre? Ia, yn anna gosod i di torri hogan. Taw, sut? Syrthia wrth y feis, cofia, wrth i mi llnau nhw bora. Wyt ti'n gwneud yn gall i mynd i'r dre? Fy'n sal di'r hiws na. Fydrai fi ta dim efo rai ges i gyno fo. Hiw ac wnaeth mi fynd ato fo. Neb tebyg iddo fo meddai'r cradur wrthai. A mi fi minna ddigon o ffwl i wrando yno fo. Dydy'r hiws na mae'n sop o'r hanner i amser. Cychwynodd y bws a threuliodd y ddwy ddeng munud difyr iawn yn adrodd profiadau deintyddol. Yn ansydyn, cofiodd Susan am helyntion Maggie Jane Evans a'r gŵr a giliodd i'r sowth. Glywist i am nodion Evans? Naro, be? Wedi gadael ei wraig a mynd i'r sowth, cofia. Bi ar anwl, pam? Wel, mi wyddos di sydd yn ydy, Maggie Jane. Hi'm yn codi'n bora na gwneud bwyd ac yn cael ei fantio i Gynarfon o hyd. Oedd Hugh cwn dweud mae'r sowth neu rwla bysaf yn tamyn dyfyd, taswn i'n behafio'r y fath a hi. Aeth Lisa'n syth at y deintydd pan gyrhyddodd y dref. Ond nid oedd ef yn rhydd am hanner awr. Troes i gaffi gerllaw am gwpanad i ladd amser. Rhoes y ferch blatiad o gacenni hefyd ar y bwrdd, ond penderfynodd Lisa Jones wrth sefyll y demtasiwn. Ond yr oedd y cacenni'n rhai neis iawn. Dim ond un fach go feddal meddai wrth ei hun. Sponge fach.
a dyma hi'n clirio'r platiad i gyd. Yr oedd hi'n wir ddrwg gan y deintydd, ond ni fedrai addo'r danedd mewn llai nag wythnos. Digwyddai fod yn anarferol o brysur. Ymle a cawsau Mrs Jones y danedd hyn. Rhai go sal roedd yn rhaid iddo ddeud, rei tila iawn. I gyngor ef oedd cael set hollol newydd. Y rhai naturiol fel y rhai hyn er enghraifft, meddai, gan ddangos iddi gerdyn a rhes o ddanedd arno. Cytunodd Lisa bod y danedd yn rhai hardd iawn, a'i bod wedi'i meddwl ganwaith mor hyll oedd y rhai afiasau ganddi. Campus, campus. Os byddai Mrs Jones mor garedig ag eistedd yn y gadarn am funud, iddo gael cymryd impression, thank you, Mrs Jones, thank you. Diwrnod braf. Crwydrodd Lisa heibio'r siop hetiar i ffordd o dŷ'r deintydd, a mawr oedd ei chyffro wrth weld y gair sêl ar draws y ffenestr. Siomedig ar hynny oedd yr hetiar had, rhai gwellt i gyd, a eitha wedi meddwl cael ein bach felt. Roedd Mrs Jones yn ffodus, meddai'r ferch, stoc o hetiau felt, y very latest, newydd gyrraedd y bora hwnnw. Triodd Lisa unfach frown, ac uchel oedd syndod y ferch wrth syllu ar y gwedd newidiad yn ni. Edrychai Mrs Jones ddeng mlynedd yn iau, ac ni fyddai gŵr yn ei hadnabod. Ond teimla Lisa fod ei gwallt yn hongian yn syth ac yn hir o dan yr het. Oedd, cytunau'r ferch, yr oedd gwallt Mrs Jones braidd yn syth. Barbwr? O, yr oedd un yn syth dros y ffor, y goran, y dref, artist wrth ei gwaith. Wrth gwrs, yr oedd perm braidd yn ddryd ac yn cymryd amser, ond fe ddylai merch gael rhyw bleser mewn bywyd o'n i ddylai Mrs Jones. Prynodd Lisa'r het ac yna croesodd y ffordd i siop y barbwr. Eisio permio'n wallt, plis. Sgynnwch chi pwynt, ment? Na, digwyd bicio'r dren eisiau heddiw, a meddwl licwn i galod i wneud. Dychwelodd y ferch at Lisa gyda'r newydd na theimlau rhyw Mrs Fowkes Lloyd yn dda ac yr hoffai o hirio'i hymweliad tan ddi Sadwrn. Os dymunai Mrs Jones gymryd i lle am ddau o'r gloch, gallai madam edrych ar ei hôl. Faint ydio? Gofynodd Lisa. Po pris, ond gini ydy'r un gora. Diwg, sanwl. A ddawodd Lisa er hynny y dychwelau am ddau o'r gloch, ac aeth ymaith i'r tŷ bwyta lle cawsau'r cacenni blasus hynny yn y bore i gael tamed o ginio. Eisteddodd Lisa am deirawr yn siop madam, a chododd o'r gadar ychydig cyn pimp o'r gloch, a'i gwallt yn donau hardd fel hiarn sinc. Diar, hyddai gwpanad ar ôl prynhawn mor anturus a chyffroes. 5:55. Gallai ddal bws pimp o'r gloch pe brysiau i'r maes, ond yn wir, heb damad o fwyd fel ewygau. Brysiodd eto i'r tŷ bwyta. Pan gyrhyddodd William Jones adra, nid oedd neb i mewn. Safodd yn hir wrth y bwrdd, yn syllu ar y platiad o fron a ffoteled o nionod wedi biclo. Wedi golchi ddwylo wrth y feis, eisteddodd wrth y bwrdd yn hirt, gan gnoi'r bron yn beiriannol fel gŵr mewn breuddwyd. Penderfynodd gael cwpanad o de, ond darganfyn nad oedd diferyn o olew yn y stof. Ath ati neud tân i ferwyr tecell, a mwynhau drydedd gwpanad o de pan rithrodd Lisa'i mewn i'r tŷ. Taniodd i bibell yn araf heb edrych arni. Wyt ti wedi colli dy dafod, dwad? Gofynodd cyn hir. Bron a ffickles. He? Bron a ffickles. Diolch o gynt i ddannad i gwneud pickles. Cododd i lygaid a rhythodd ar ei phen. Lle andros o ti di bod? Yn arfon, i ddio catwysa'n anad. A mi gefis i barm rhywun pryd. A mi brynis yno het fyd. Os ydi hynny o ryw ddiddordab i ti. Llyncodd William Jones i boer a chyodd i ddannad yn dyn.
I ble wyt ti'n mynd? I weld Ifan ym mrawd, ac wedyn i'r pictures. Cynarfon, Bron a Ficles, pictures gyda'r nos. Ond nid dyna oedd y stori am Maggie Jane, gwraig no John. Os eidi'r pictures na heno, ar ôl bod yng Nghynarfon drwy dydd, mi fyddai'n... Arhosodd, heb wybod yn iawn beth oedd ni feddwl. Mi fyddi di'n bel i cyn i'w bod. Yn mynd oedd ma. O, i ble? I'r south, yr union yr un fath anw John Evans, at Mary'n chwaer. Dwi di hen flino ar y gael i fantio ma bethau hefyd, a'r gorwedd yn y gwely bob bora, a'r bwyd drwsyd ma, a pho peth. Does dim synwyr yn y peth. Does di'r pictures na heno ngynna thi, a mi aina i'r south ddi sadwn, a mi rhosau yn y south, am byth. Yr oedd hon yn araith go hir i William Jones, a deithai rhyw gryndod da greol i'w lais cyn i diwedd. Cadwad y fron a dy Bickles, chwanegodd yn chwyrn wrth godi a mynd o'r gegin te ar lloft i newid i ddillad. Be oedd yn bod yn efo heddiw? Gofynodd Lisa Jones iddi hun wrth gychwyn allan i dŷ brawd. Hen lanc oedd ei brawd, Ifan Davies, y mynnu byw ar ei ben ei hun i arbed arian. Casglu siwrin oedd ei orchwil, ac er nad oedd yn llwyddiannus iawn yn y gwaith, gwisgau a'r hodiau fel pendefig. Dyn tal main ydoedd, un araf a phwysig ym mhopeth o ddywedau ac awnau. Cafodd Lisa ei brawd yn glanhau tatws. Newydd wad adra, meddai Ef, wedi bod yn llan rhyd, a meddwl i cwn i gael dipyn o jips i de. Y dwi'na yn ffond o jips, oedd sylw Lisa. Torodd y tatws a thrawodd hwy yn y badell ffrio. Wedi rhoi dŵr yn tebot, aeth ati dorri bara menyn. Eistedd i wylio wnau Lisa, ond cododd Ifan Davies i ben yn sydyn, ac edrycho dros ei sbectol wrth glywed ei chwaer yn sniffian cryo. Be sydd, Lisa? William Cushing Gas wrthai. Chwarddodd Ifan Davies. William Jones yn gas. Ni wyddai y medrau William Jones fod yn gas. Mi allu di chwerthin, ond... Ond be? Mae o'n mynd i ffwrw'r south, meddwl fo. Mae di cael hen ddigon ar fyw efo mi. A fi'na'n gwneud yngorau iddo fo. Chwarddodd ei brawd eto. Dy William di mynd i'r south, meddai. Be nesa dy bad? Yr un fath â Now John. Pwy? Now John Evans. Mae o di mynd â gadael Maggie Jane, ddoe. Now John Evans? Mae'r na fo bres siwrin i mi, heb dalu ers Davies. Tywalltodd Ifan Davies y chips i blat ar y bwrdd a dechreuodd fwyta'n rhebus. Dim collad ar ei olo, meddai. Dim ond bod y company yn erbyn colli un cwsmar. Pedwar wedi mynd y mis yma. Be sydd wedi digwydd i'r ddana goso ti? Yho, meddai Lisa. William? Syllodd yn geg agorad arni. Nid oedd hi'n bosib fod ei frawd yng nghyfraith wedi dechrau curo ei wraig. William? Gofynodd eilwaith. Ia, oedd o fel dyn gwyll pan gododd o. Wn i'n beth sydd wedi dod drosto fo nawn i wir. Rhoi cic i'r bwrdd bach wrth ochr o gwely. Oedd y glas lle roedd y nanad i'n dipio ar y gawr. O, wyt ti'n licio'n wach, Ifan? A thynodd ei het. Wn i ddim. Faint gostio ddo? Gini, cofia. Dwch, anwyl. A mi brynu si het fach pelt, y ddelia welys ti rioed. Faint oedd hi? Dim ond 12 and 11. Dwch, anwyl. Awgrymau wyneb Ifan Davies iddi ddweud campynt o leia. A pam ddeis i adra, dyma fo'n colli dimpar yn lan a deud i fod o'n mynd am y south. Daeth pwlo chwerthu'n dwfn dros Ifan Davies. A mae William am fynd i'r south ydi o. Roes Lisa'r het yn ôl ar ei ffen a chododd i ymadael. Hai mi fynd, neu mi fyddai ar ôl, meddai.
Nos iau, yr hen bictiws gwirion yma'n debyg. O, mae yna lun special no heno, Ronald Coleman. Lle mae William? Tyt, mynd i'r seiat, mae siwr. Dwi'n meddwl rai na'r seiat heno. Dwi'n mynd i mynd o ers tro, a mae'r neisio cael gair efo Lloyd y Gweinidog ynglyn â siwrio'r ferch na sy'n gynnyfo. William yn mynd i'r zowth. Dechreuodd Lisa hefyd chwerthin. Taflodd ei ffen ddwyeth neu dair wrth adael y tŷ, ac yna brysiodd ei gyfeiriad y sinema fawr newydd yng ngwylod y pentre. Wedi galw yn siop Jackson i brynu siocled, talodd am docyn swllt wrth rws y sinema, a dringodd y grisia a'i ffen yn y gwynt. Suddodd i'r sedd gyffyrddus a thynodd ei het. Diar, o'n i'n mynd yn abot i Lisa, meddai Maggie Jane ifas, a eisteddau y tu ôl iddi. Wir, mae o'n neis. Ges i na byr mechdoi yng Nghynarfon. Aeth y golau allan, ac eisteddodd Lisa Jones yn ôl i gael 2 awr o fwynhad di gymysg.